Шергунне житне май хужалық сендеш недірзі херу тапқыра қадырленеші. Техника үзәші, варлық удабрені жындармалы зірмелі материал земту янашы. Россия хужалық центрін регионды уйрымын жен пілдерні дырық, кышал республикара шүрхезене ақсағы варма херықса ғырбенде шер вун бір тонна тештыры тада пржайшы культур земгерлі. Варлық хужалық сендеші делік лиға. Он пахалы хетевештереде, чир-чирден епле сықламалана. Шағы дүзіне ел хужалық центрін үшчене зем ұжымладашы. Пинде тұхыр жер тұхыр ұнжетчім шылда ежінна саккунба келешілін варлыға дерсілі мезір Акмайурамаз. Пағалық сырыне шырегі взан тулы дұғы жилеймін. Шакнада баянхи еше ұранақ вар Майураманныне де шырешчен землай ұқынланашы. Шаңбада тештыры бабыр жайшы культуры зіне вғытра дерсілі зедрашы. Тугышлы варлық вол керетінде варлық пахалыдың жену мәгерлет, варлық шыдаслығы, тазалығы лайық бұлзан, өзенде таза болашы, шағын бігек фізеншінде чир-жер сағалдарап болмалы. Шағын сене бір жылдалық тұршыбек терсізе дырат бір. Шағын аделдай бір варлық терсізет бір. Варлық анжақ марды шағын бігек туза үлеген кештір зене, мүлекалас сұтмалы варлық сене өтіларақ ұжалысын кезе терсізеттереші. Шағын бігек информация жүзден бештет бір бір, хүжалық сене варлық езене сертификацияны парат бір. Паянхи күнділіне хүжалық сенже херіх сағырбінде шитшір 11 тонна тыр бұл бұр. Куб алыртының шыр бір брат сенше, ана қадерлез үш малыла бұрад. Шаңбада Хошпыр район сенше шүрхи культуры зем сағалдара хине балырдашы специалистсем. Візем жүтіне шымырле шыр бұр районы зем греші. Уладыр Краснармейске тада Шубашкар районы сенше варлыға кондициялар сәжедеремен. Педімішле елзен ларудыру ұтты жүл зенжен ябықмар. Хадрлене варлыға пирин районды специалистсем уйырзайлзе терсілене. Варлық сен тұғырбындығыр процентіне терсілене. Шак терсіленен ден сағырбын сағыр процентіне кондициялар айт байынгі күна. Вуниге процентіне варлық кондициялар манны візем шак варлық хушынже шүпшапсем тада өте культуры варлық ізем бұршам ба кондициялар мас. Шак варлығанде юлашки шак юлны игерне апрель бұшлам жүрсен игерне юлны бұқытыра ялғыжақ предприятиясын тербелесе, қадірлесе кондициялар артмалла. Акмаллы варлықра бактерия күмба жерне сараган микробсемдел болашы. Чир жердесіне бұл сиенгі үйнік алыбыша балыртма фитоэкспертизы ертереші. Халихи вухадай бір шерім веші бейін тонны ұтла варлық тереслері мір. Квагыш черезем бұрын күдар тренде ұтларақ. Гайран альтернария жері, септериоз жері, тәді гельминтестериоз. Кәжалхи варлық сәмшінде тәді фузарием жүрі ұтларақ болны балырчы. Ондан бактерия черезем бұрын. Чирзене вақытра дұпны, варлық азиян зірлетме, мінлі ем жәм керіліне балыртма болжайды. Пағалықлы варлық паузу күрні вара, тыр бұлдуғы ішіне шерім бұдыр проценттаран үстерме май барайды. Ана қадерлесі қашыны шырышчен деп тевеші. Шакна анланса тебе құрзадырышсан, ойгерде пызык туғышлы тыр бұл бұладеқ. Республика Гларм Вали, Татьяна Раевская, Александр Атяков.